Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre. I bas minggu enda iatanken Tuhan kita kerina. Lako banci radu ras kita mpesikap dirita, ikut kita muat bagin merenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Gegehta sebagai manusia tentu lit sibarna dingen batasna. E maka guna engkuhi kepentaren si lit i bas kita, i bas ngorati kata enda, sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Ajari kami dingen pengasup kami, ngaloken ras ndalankenca i bas geluh kami. Erkuasa Kam, Tuhan, i bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amin. Kam kerina Mamre kekelengen kami, si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, mari sioge erpalasken kitab Habakuk pasal 3 ayat 17 seh ku bas ayat 19. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna. Aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia. Aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna. Tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan. Erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Tuhan kap si mereken gegeh man bangku. Desken nahe belkih, paguh ibahanNa perdalanku. E maka la celus nahengku, aminna erdalan pe aku i deleng-deleng si meganjang. Endam kata Dibata si menjadi palas perenungenta PA Mamre minggu enda. Damai sejahtera, mejuah-juah, syalom man bandu kerina Mamre. Tema i bas PA Mamreta i bas minggu enda e mekapen, megenggeng i bas rusaha. I bas kita ndalani kegeluhenta, tentu rusur kal sibegi kata-kata pengarapen. Kerina dahin-dahin i tengah-tengah pelayanen gerejanta. Tentu pengarapen enda jadi sada perayaken kal man banta, gelah banci siikuti dahin pelayanen e, sialoken Kata Dibata, la banci lang enda berdampak guna mpeturah pengharapen ras kiniteken man Tuhan. E, secara umum lit nge kerina sura-sura bas kita. Tapi kekelengen kami, adi kita ngerana soal nggeluh erpengarapen e, tentuna lit kang kegeluhen uga nggeluh la erpengarapen. Adi erpengarapen kita ningen pasti, i bas sada-sada hal kai pe silakoken, i bas kita erdahin, i bas kita njaga kesehaten, ngaturken persekolahen anak-anakta ras masa depanna, kerina enda la banci lang lit pengarapenta nandangi kai si dahiken kita. Bage ka pe i bas kita erpengarapen e, tentuna sope denga seh ku bas tujun kai ulih siarapken kita e, i jenda me kita setia nimai, terus bekerja dan melakuken. Tapi sada hal, uga ka maka banci geluh manusia la erpengarapen? Tentu melala faktor penyebabna. Erkite-kiteken pinakit la kunjung sembuh. Enggo terdaya sinasana, pinakit la malem-malem. Erkite-kiteken usaha gagal terus. Erkite-kiteken anak la bagi ukur. Erkite-kiteken situasi pendahin usaha ekonomi semakin morat-marit ras si debanna. Enda banci saja kita nggeluh la erpengarapen nari man Tuhan. Erkiteken kai? Kai si ukurken kita ras si dahiken kita megati di luar ekspektasita nggeluh i adep-adepen Dibata. La bagi ukurta. E maka enda megati kite-kite manusia, pengharapen man Tuhan e enggo enda berubah jadi lanai erpengarapen. Enda hanya contoh kecil kekelengen kami. Tapi kai pe si terjadi, lako banci enda kita selaku si tek man Dibata, anak-anak Dibata, kita tetap iundang Tuhan, ipegegehi Dibata, gelah kita kerina tetap ngasup megenggeng, nggeluh erpengarapen, ras kegeluhen erpengarapen e tentu banci erbahanca adi Amsal 17 ayat 22 ikatakenna, "Hati yang gembira adalah obat, semangat yang patah akan dapat mengeringkan tulang." Artina enda pilihen bas geluhta. Adina ateta enda jadi tambar i bas kerina kai pe si nanami, tentu peturah perukuren si payo. Jadi i bas si enda me kita kerina siap untuk bangkit, nggeluh megenggeng, nggeluh erpengarapen, erpalasken arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Masuk kita ku bas perikopta Mamre kerina, ayat 17. Adi sinen i bas ayat 17, tentu kai si beritaken Habakuk nuriken i jenda, bahwa ayat 17 banci arah kai si terjadi ntah pe ituriken bas ayat 17 enda, adi kerina enda mehuli perdalinenna, banci jadi sumber pengharapen. Tapi adi kai si ituriken i bas ayat 17, kerina enda lanai lit ulihna man banta, banci ka e jadi sumber manusia la erpengarapen. Tapi kuh dalinna manusia erpengarapen ras la erpengarapen. Kerina ndai enggo ikataken kami, sebab musababna lit kerinana. Tapi i bas si enda kerina, apakah kita menyerah, pasrah terhadap situasi, atau lit penawar jiwata? Ntah lit nge tambar si banci datken kita, si mbereken ketenengen, si erbahanca kita ngasup, amin pe la bagi ukurta nggeluh i bas doni enda, tapi dat kita tambar si kin enda betul-betul banci nambari pusuhta, baik kekecewaenta, kegagalenta ras kerinana, banci mbereken semangat kembali man banta. Mari kita belajar arah perikopta enda. Ayat 17 enda, enda teridah kai si iarapken manusia nggeluh bagi si turiken Habakuk. Ayat 17 enda i bas pasal 3. Enda sada gambaren sumber kehidupen bangsa enda. Enggo kerina kal lanai lit si man arapenken. La hanya sebagai kebutuhen untuk banci mensupport kebutuhan pokok, tapi musuh pe ngerim-rim. Kehidupen sampai di titik nol enda enggo igejapken ras teridah i bas bangsa enda, si ituriken Habakuk enda. Tapi justru bukan berarti ketika bangsa ini berada dalam titik terendah sekalipun, bangsa enda la banci bangkit. Tapi banci bangkit. Enda arah ja buktina? Kita melihat ku bas ayat 18 seh ku bas ayat 19. Teridah i jenda respon si ibereken Habakuk kerna perbahanen Dibata si enggo icidahken i bas kegeluhenna. Sada hal i jenda ituriken Habakuk arah ayat 18 sampai 19, ternyata lit serpang pulah. Ada solusi yang diberikan oleh Tuhan dari respon Tuhan terhadap penderitaan bangsana. Berarti si pertama kal si idah i jenda, uga beratna pe si reh ku bas geluhta, adi kita tetap megenggeng erkiniteken, erpengarapen man Dibata. Adina i bas Roma 12 ayat 12, la kepeken sia-sia si ilakoken kita e. Berat si man nanamen, tapi Roma 12 ayat 12 mengatakan, "Tetap aku bersukacita, bersyukur kepada-Mu, Tuhan. La pe bagi ukur, tapi tetap aku nggelem kesukaan yang besar bersama Tuhan. Sabar aku i bas kesesaken e pe, ras tetap aku tekun di dalam doa," e ikataken i bas Roma 12 ayat 12. Artina, kerina usaha si icidahken enda dalam perbuatan pengharapan dan iman kepada Tuhan sebagai bukti enda la isia-siaken Tuhan. E makana enda hal si bagenda me iangkatken Habakuk. dia merespon tentang kebaikan Tuhan. Bas si mberat e pe tetap dia bersukacita, meminta pertolongan kepada Tuhan, ngataken bujur man Tuhan, lit lalap pengarapenna i bas situasi sulit e kal pe. Ras pe tetap erpengarapen man Tuhan. Enda nuduhkenca Mamre tentu enda, kai si ituriken Habakuk i bas perikopta enda, respon si iturikenna i bas perikopta nuduhkenca bahwa bukti bahwa Tuhan itu peduli dan memberikan kuasa-Nya kepada bangsa ini, termasuk man Habakuk sendiri. Lit kekelengen Dibata si nemani bangsana kerina. Termasuk Habakuk menyaksikan ini. Adi keleng ate Dibata kita, jaminan hidupta, keselamaten hidupta, kebutuhen kegeluhenta pasti iberekenNa. Em bukti keleng ate Dibata, labo pediatna kita enda terlunta-lunta dengan kehidupan yang tidak pasti. Tapi jaminan keselamaten e enda sebuah bukti keleng ate Dibata si ituriken Habakuk. E maka la terjeng kekelengenna i bas ndalani kerina perbeben kegeluhen e. Ternyata perbeben e la kal man elakenken, tapi sada hal si igejapken Habakuk, gegeh e tetap ibereken Tuhan. Semakin kuat perbeben geluh e, semakin gegeh ibereken Tuhan gegeh man bana. Bage ka pe la terjeng gegeh. Persoalan itu tidak kunjung selesai ataupun habis-habisnya. Adi nggeluh kita bas doni enda, lit nge lalap si la bagi ukur. Tapi ayat 19 ikatakenna jenda, "La celus nahengku, amin pe erdalan aku i deleng-deleng si meganjang." Terkadang ketakutan, kekhawatiren banci saja reh ku bas kegeluhen enda, tapi la celus dengan situasi itu. Kai si ituriken Habakuk enda? Enda nuduhkenca man kita kerina, man kam kerina Mamre, pengalaman hidup boleh kita utarakan di hadapan Tuhan. Pengalaman pagit e boleh-boleh saja mentasi kegeluhenta. Tapi ula kal bene pengarapenta man Tuhan. Ula kita ngadi ertoto mindo penampat man Tuhan. Ula kita tetap lupa ngataken bujur ras bersukacita di dalam Tuhan. Enda kal ngenca si iarapken Dibata bas kita. Segala-gala apapun yang kita miliki dan yang kita perlukan, jauh terjamin kai si enggo isikapken Dibata si ialoken kita i bas Ia nari. Jadi, Mamre, tentuna kai pe si inanami kita nggeluh bas doni enda. Pasang surut kegeluhen boleh terjadi, tapi iman ula sempat pasang surut erkiteken situasi ras pengindo kegeluhenta. I bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta. Si pemena, rikutken ogenta turiken pengangkanta erusaha alu megenggeng. Tentu adi erusaha kita alu megenggeng, yang namanya usaha, kadang untung, kadang rugi adi berusaha ndai. Berusaha untuk sembuh, kadang enda bagi sura-suranta, kadang megati la enda bagi sura-suranta. Tapi kai pe usaha si ilakoken kita, butuh kinigenggengen. Sebab kai si iaturken kita, labo kerina kal enda bagi sura-suranta, tapi harapenta i bas kinigenggengen e, lit enda ulih si mehuli si idatken kita bas Tuhan nari. Ndai kataken kami Roma pasal 12 mengatakan, segala sesuatu yang kita tunjukkan kesetiaan iman kepada Tuhan tidak pernah sia-sia. Bagem i bas berusaha enda. Usaha e boleh gagal satu, dua, tiga kali. Baik i bas usahanta erbahanca anakta e sikap, usahanta uga maka aku sehat, usahanta uga makana usaha si kulakoken berkembang. Banci saja kadang tidak seperti apa yang kita inginkan. Tapi selagi lit kesempatan, jangan pernah berhenti berusaha. Sebab kesempatan si ibereken Tuhan man banta cukup berharga untuk bisa kita lakukan sada hal si mehuli alu biak kinigenggengen i bas ndalani kerina kegeluhenta. Poin si peduaken i bas diskusinta enda ntah pe nomor dua. I bas situasi si nialaken kita genduari, turiken pengalamenta i bas erusaha. Enggo me kita megenggeng? Tentu pengalamen nina enda, jujur kita sebagai manusia. Ada kalanya kita megenggeng, lit kang saatna, ntah pe pernah sinanami, lanai lit gegehta. Enggo angkat tangan menyerah. E maka la enda jarang terjadi i bas geluh manusia. Lit deba enggo enda stres. Lanai tena kai pe, tidak membuka hati untuk Tuhan dan lain sebagainya. Tapi itu boleh jadi pengalaman si berharga, si kin enda jadi sada acuan si banci sijadiken mengubah kehidupan kita yang lebih baik lagi. Engkai maka bage ning kami kekelengen kami? Adi kita la membuka diri untuk Tuhan, tetap kita hidup dalam kegagalan e, kai ulihna man banta? Apakah keterpurukan kita menjadikan kita hidup lebih baik lagi adi la kita megenggeng? Tentu tidak. Jatuh bangun hidup ini biasa. Gagal atau sukses biasa kegeluhen si man bentasen. Tapi ula kal pernah anak-anak Dibata lanai lit semangatna untuk membangun kehidupan yang lebih baik lagi dalam persekutuan dengan Tuhan. Ula kari siakap sekali gelemis berhasil bagi ukurta. Enggo melala ku keri waktuku, tenagaku, materi kerina ninta. Lebih asa si pe banci ngkeri. Tapi nilai sebuah kebahagiaan tidak ditentukan oleh kesuksesan kita di dunia. Nilai sebuah kebahagiaan dan kedamaian ditentukan seberapa banyak gegeh si ibereken Tuhan guna sialoken jadi asamta nggeluh i bas doni enda. E maka, si peduaken, kebahagiaan kita adalah ketika kita masih diperhitungkan oleh Tuhan tentang kesetianta, pengarapenta nggeluh i bas doni enda. Jadi, kita nggeluh i bas doni enda seiring berjalan waktu, Tuhan bekerja man banta, kita pe erdahin. Alu bage, ora et labora menjadi satu identitas si jelas i bas kerina kegeluhenta Mamre. Mari sisempurnaken i bas PA Mamre minggu enda, gelah kata enda reh terangna guna banci sipepayo ras sidiskusiken, bage ka pe sirenungken i bas PA Mamre i ja pe kita ringan. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina Mamre. Tetap semangat di dalam Tuhan. Penyertaan Dibata e erbahanca kam megegeh, kita tetap berarti di mata Tuhan. Mari ras kita ertoto. Ajar kami mengerti ras ngasup ngaloken kuasaNdu, Tuhan. Gelah banci kami ras kerina Mamre GBKP semakin megenggeng i bas berusaha. Berusaha i berbagai bidang tentu enda luas kal cakupenna. Anak-anak Tuhan, anak-anak yang bekerja dan memiliki pengharapan. Enda tentu sada hal si perlu isuanken kami i bas pusuh kami, guna iaplikasiken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda me ulu pengarapen kami man baNdu. Amen.